بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام الحبيب العلامة أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله ونفعنا بعلومه. وأما قول سيدنا الناظم نفع الله به: ولصالح النيات كن متحريا متكثرا منها وراقب واخشع. ذكر بهذا البيت النية والمراقبة والخشوع، وأوصى بها ونصح. فالمراد بالنية ميل القلب إلى الخير وإرادته له. فالنية والميل والقصد والإرادة والهمة والعزم والهاجس عبارات عن معنى واحد. والهاجس هو الأصل ويسمى نقل الخاطر وهو السبب الأول. والنية روح العمل كروح الجسم وكالمطر للأرض. فمن كانت نيته وقصده إلى الله ورسوله فهي النية الصالحة، ومن كانت نيته وقصده الدنيا العاجلة ولذاتها فهي النية الفاسدة. ولهذا قال سيدنا الناظم: ولصالح النيات كن متحريا، فأفاد أن من النيات صالحا ومنها فاسدا. وأفاد أيضا أنه قد يحصل في العمل الواحد نيات كثيرة بحسب ما تعلقت به النية، وإن كانت النية من حيث ذاتها إنما هي شيء واحد في الأصل وهي القصد، لكن المراد النية المحمودة شرعا وهي ميل القلب وقصده إلى الخير. Makna daripada kalam Al-Allamah Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Niat saleh, niat yang bagus. Muraqabah, mengawasi diri, dan khusyuk. ولصالح النيات كن متحريا متكثرا منها وراقب واخشع. Artinya, berusahalah, berusahalah untuk selalu mencari dan memperbanyak niat-niat saleh yang baik, serta mawas diri dan khusyuklah. Karena dengan niat yang baik, amal ibadah yang baik ditambah niatnya baik, itu akan menjadikan amal ibadah itu pahalanya berlipat ganda. Dan perbuatan yang mubah, perbuatan yang dibolehkan, apabila diiringi dengan niat yang baik, maka menjadikan perbuatan yang boleh itu menjadi pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun niat yang baik ini kada akan berguna, kada akan berfungsi untuk perbuatan atau hal-hal yang dilarang oleh Allah. Niat yang baik hanya bisa berfungsi untuk sesuatu yang ibadah atau sesuatu yang mubah, yang dibolehkan. Perbuatan yang dilarang itu kada bisa dipakai niat yang baik. Dalam bait syair di atas, Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah menyebutkan tiga hal, yaitu niat saleh, niat yang baik. Yang kedua, muraqabah, selalu mengawasi diri. Dan yang ketiga, khusyuk. Niat saleh adalah kecenderungan dan keinginan hati untuk melakukan kebaikan. Kecenderungan dan keinginan hati untuk melakukan kebaikan, niat itu. Kecenderungan hati bahasa Arabnya adalah mail. Maksud bahasa Arabnya adalah al-qasad. Keinginan artinya iradah. Kemauan himmah. Tekad bulat disebut azam. Suara hati, bisikan hati disebut hajis. Nah, adalah sekumpulan kata yang memiliki satu makna. Artinya kurang lebih maknanya niat, kasad, iradah, himmah, mail, azam, hajis. Itu maknanya kurang lebih. Suara hati merupakan sumber dan penyebab pertama timbulnya niat. Itu hajis. Itu yang pertama datang mengetuk hati kita. Niat merupakan ruh amal. Ia bagaikan ruh bagi jasad. Jasad nang kada punya ruh dikubur, dipatak. Kanapa? Mun dilihatakan bebau. Nah, demikian pula amal nang kada disertai dengan niat yang baik, itu amal buruk. Amal nang mustinya dipatak, kada dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang kita dihargai, puasa dihargai, zakat dihargai apabila dengan niat yang baik. Jadi ia, niat itu bagaikan ruh bagi jasad dan hujan bagaikan hujan yang membasahi bumi. Barang siapa yang niat dan tujuannya adalah Allah dan Rasul-Nya. Termasuk di sini adalah barang siapa yang niat dan tujuannya adalah sesuatu yang diridai Allah dan Rasul-Nya. Jadi niat ini ada dua, ada yang langsung karena Allah, motivasinya Allah dan Rasul. Ada jua nang kedua, kita berbuat sesuatu itu niatnya adalah untuk hal yang diridai Allah. Nah, sama aja itu. Macam kita beribadah, motivasinya surga. Ini dianggap ikhlas. Kenapa? Karena itu diridai oleh Allah. Walaupun alangkah baiknya kalau kita beribadah itu motivasinya adalah karena Allah semata. Itu lebih baik lagi. Tapi kalau kita beribadah untuk hal-hal yang diridai oleh Allah, itu pun sudah termasuk ikhlas. Dan barang siapa niat dan tujuannya adalah dunia. Barang siapa yang niat dan tujuannya adalah Allah dan Rasul-Nya, maka itulah niat yang saleh. Dan barang siapa niat dan tujuannya adalah dunia dan segala kenikmatannya, maka itulah niat yang buruk. Dalam hadis Rasulullah bersabda, "Man talabad dunya halalan isti'fafan 'anil mas'alah wa sa'yan 'ala ahlih wa ta'attufan 'ala jarih, ba'asahullah yaumal qiyamah wa wajhuhu kal qamar lailatal badar. Wa man talabad dunya halalan mukathiran mufakhiran wa mura'iya, laqiyallahu ta'ala yaumal qiyamah wa huwa 'alaihi ghadban." Artinya, barang siapa, ujar Nabi kita, mencari dunia yang halal, seperti berdagang, betani, buruh, dan seumpamanya. Barang siapa mencari dunia yang halal, tujuannya mencari dunia yang halal apa? Agar tidak menjadi pengemis. Agar tidak menjadi pengemis. Dan dia mencari dunia yang halal itu tujuannya untuk memberikan nafkah kepada keluarganya. Dan dia mencari dunia yang halal tujuannya untuk membantu jiran dan tetangganya. Nanti di hari kiamat, Allah bangkit dari kuburnya menuju padang mahsyar, wa wajhuhu kal qamar lailatal badar, wajahnya seperti bulan purnama. Nah, mencari dunia. Inya mencari dunia nang halal, tapi niatnya bagus. Inya mencari dunia ini supaya jangan sampai kena minta-minta, jangan sampai mengemis, dan tujuannya untuk menafkahi anak bininya, membantu tetangganya. Allah bangkit dari kuburnya, wajahnya seperti bulan purnama. Selanjutnya ujar Nabi kita, barang siapa mencari dunia yang halal. Nah, dia mencari dunia yang halal. Tapi tujuannya apa? Mukasira, memperbanyak harta. Ini sudah jelas mun pacang mengemis tu kada, karena sudah ada bisi harta. Pacang minta-minta kada ada harapan, karena ini sudah banyak punya harta. Sudah ada bisi harta. Maungkusi anak buah, ibaratnya kada berusaha setahun cukup maungkusi anak buah dari harta nang ada. Membantu jiran, jakanya handak kawa haja jua. Nah, tetapnya mencari dunia yang halal. Tujuannya apa? Mukasira, memperbanyak. Memperbanyak tabungannya, memperbanyak simpanannya, memperbanyak perbendaharaannya. Mufakhiran, baagak. Murah iya. Senang dikatakan orang sugih, senang dikatakan orang kena banyak bisi harta, senang dikatakan orang banyak bisi tanah. Niatnya macam itu. Laqiyallahu ta'ala yaumal qiyamah, nanti dia bertemu Allah di hari kiamat, wa huwa alaihi ghadban, Allah atasnya marah besar. Padahal gawiannya baik, mencari dunia yang halal. Mencari dunia yang halal itu bagus. Tapi karena niatnya ini untuk menumpuk harta, memperbanyak harta, laqiyallah alaihi ghadban. Allah marah nanti waktu bertemu dia. Niat yang baik adalah niat yang tujuannya Allah dan Rasul atau yang diridai Allah dan Rasul. Sedangkan niat yang buruk itu adalah niat yang tujuannya untuk mencapai segala kenikmatan, kelezatan duniawi. Jadi sebelum kita turun daripada rumah kita, berusaha mencari dunia yang halal, itu antara dua. Apabila kita ini kaina di akhirat bisa muha macam bulan purnama, atau di akhirat membawa kemarahan Allah. Jadi mulai turun dari rumah, tujuannya mencari dunia yang halal ini untuk napa? Tujuan mencari dunia yang halal untuk napa? Sama halnya orang menuntut ilmu. Orang yang menuntut ilmu agama, pulangnya ada yang membawa pahala daripada Allah, dan yang kedua ada pulangnya membawa murka dari Allah. Sama-sama menuntut ilmu. Nang pertama pulang membawa pahala, nang kedua pulang membawa murka. Kenapa sebabnya? Karena nang pertama ini tujuan dia turun dari rumah menuntut ilmu adalah melaksanakan perintah Allah dan Rasul. Dia menuntut ilmu agar bisa mengamalkan hukum-hukum Allah. Dia nuntut ilmu agar bisa menyampaikan kepada orang-orang yang wajib dia sampaikan. Nah, ini buliknya mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang kedua menuntut ilmu tujuannya kada demikian. Tujuannya supaya dikatakan orang sebagai penuntut ilmu, supaya jadi bahan pemandiran di mana-mana, beisi ilmu, bisa menerangkan macam-macam ilmu. Nah, tujuannya itu bukan untuk mengamalkan ilmu, bukan untuk melaksanakan perintah Allah, tapi tujuannya supaya dianggap orang sebagai pengaji, nah, supaya banyak kaina bahan bepandir ke situ kemari. Nah, ini bulik dari pengajian mendapat murka daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengajinya sama, kitabnya sama, gurunya sama, tempatnya sama, cuma niat nang mengaji belain. Karena itulah Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah berkata, berusahalah untuk selalu mencari dan memperbanyak niat-niat saleh. Kita pelajari artinya apa-apa yang bisa diniatkan yang baik. Kata-kata beliau ini menjelaskan bahwa niat itu ada yang baik dan ada pula yang buruk. Serta sebuah amal dapat memiliki bermacam-macam niat. Makin banyak niat nang kita ketahui, makin banyak niat nang kita niatkan, nang kebaikan, makin menambah banyaknya pahala amal seseorang. Dicontohkan oleh Imam Ghazali antara lain hal-hal nang mubah seperti nikah. Nah, orang ini nikah, orang ini kawin tujuannya apa? Pertama, aku kawin untuk menjaga diriku jangan sampai berbuat zina. Sacurit dapat pahala. Tujuannya bagus, menjaga diri daripada perbuatan zina. Nang kedua, inya kawin ini berusaha mendapatkan anak yang saleh supaya dapat generasi nang saleh. Nah, dua curit dapat pahala. Tujuan nang ketiga, inya kawin apa? Ingin memperbanyak umat Nabi Muhammad. Tiga curit dapat pahala. Nang keempat, inya kawin tujuannya apa? Mengikuti sunnah Rasul. Nah, sabuting kawin aja berapa macam pahalanya. Kalau inya mengetahui niat-niat nang baik itu. Sama halnya makan. Makan. Kenapa aku makan ini? Satu, aku makan menjaga badan yang mana disuruh Allah memeliharanya. Jangan sampai luyu, jangan sampai lamas. Nah, jadi makan supaya ada tenaga menjaga diri yang disuruh Allah menjaganya. Sabuting dapat pahala. Nang kedua, aku makan ini adalah supaya ada kekuatan untuk beribadah, kekuatan untuk mencari rezeki yang halal, kekuatan untuk menuntut ilmu. Nah, dua curit dapat pahalanya. Nang ketiga, aku makan ini apa? Supaya bertambah syukur kepada Allah. Nah, kan imbah makan, alhamdulillah, kan bertambah syukur. Jadi sekali makan dapat tiga pahala. Nah, kalau kita bisa, kalau kita mengetahui niat-niat yang baik itu. Pada dasarnya niat hanya memiliki satu arti, yaitu tujuan. Tetapi yang dimaksud dengan niat dalam bait syair di atas adalah niat mulia yang sesuai dengan syariah, yaitu kecenderungan dan keinginan hati untuk melakukan kebaikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, au imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Sesungguhnya setiap amal tergantung pada niatnya. Tergantung pada niatnya. Dan sesungguhnya setiap orang akan memperoleh balasan sesuai dengan niatnya. Kalau kita menuntut ilmu, umpamanya, supaya dengan niat, dengan tujuan, dengan dorongan, supaya dikatakan orang bahwa kita ini orang ketuju mengaji. Niatnya itu. Nah, inya dapatkan itu dalam dunia. Orang menyambati, oh, inya suka mengaji, itu penuntut ilmu, itu orang ahli ibadah. Sampai ke situ habis sudah balasannya, karena itu tujuannya, karena itu niatnya. Nah, barang siapa berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya, maka hijrahnya itu akan diterima Allah dan Rasul-Nya. Sahabat-sahabat Nabi yang hijrah dari Makkah ke Madinah, ada yang tujuannya karena Allah dan Rasul, itu Allah dan Rasul akan membalasnya di akhirat. Dan barang siapa berhijrah kepada dunia atau wanita yang akan dinikahinya, maka hijrahnya untuk tujuan itu pula. Ada sahabat Rasulullah waktu itu diperintahkan hijrah, kada mau hijrah. Begitu tunangannya hijrah, nah, tunangan hijrah, umpat hijrah. Hijrah bukan karena Allah dan Rasul, tapi karena tunangan hijrah. Akhirnya hijrah meiringi tunangan. Sampai di Madinah, inya kawini, habis sudah balasannya, hingga situ. Dan barang siapa berhijrah kepada dunia atau wanita yang akan dinikahinya, maka hijrahnya untuk tujuan itu pula. Barang siapa memiliki niat yang baik, maka dia akan memetik kebaikan. Dan barang siapa memiliki niat yang buruk, maka dia akan memetik keburukan. Ujar Nabi dalam satu hadis, Rasulullah mengatakan, "Aktsaru syuhada'i ummati ashabul faras." Di akhirat kaina, paling banyak syuhada-syuhada umatku itu, ujar Nabi, adalah urang nang mati di atas tilam. Nah, inya mati di atas tilam. Tapi di akhirat digulungkan sebagai orang-orang syahid. Nah, ditanyakan kepada Rasulullah, kenapa demikian? Karena dia walaupun kada berjuang, walaupun dia kada mati fisabilillah, tapi dia punya niat, punya niat. Andai kata ada peperangan, inya umpat dan rila mati syahid. Nah, niatnya. Jadi niatnya nang baik, di akhirat didapat nang baik. Walaupun matinya cuma di atas tilam. Tapi dia termasuk gulungan syuhada karena niatnya. Niatnya handak banar menjadi orang syahid nitu. Dan barang siapa memiliki niat yang buruk, maka dia akan memetik keburukan. Ujar Nabi, "Al-qatil wal maqtul finnar." Orang yang membunuh dan dibunuh sama-sama masuk neraka kedua-duanya. Nang membunuh masuk neraka, jelas, karena inya membunuh. Nang dibunuh kenapa ke neraka? Karena dia punya niat untuk membunuh. Nah, tapi terdahulu orang. Tapi terdahulu orang. Akhirnya dia terbunuh. Nah, sama-sama ke dalam neraka. Kenapa? Karena yang dibunuh ini punya niat yang buruk. Nah, al-qatil wal maqtul finnar. Barang siapa memiliki niat yang buruk, maka dia akan memetik keburukan. Dan wa 'alallah qasdus sabil, dan hak Allah menerangkan jalan yang lurus. Sebagaimana firman Allah, "Inna hadainahus sabila imma syakira wa imma kafura." Sesungguhnya Kami telah menunjuki jalan yang lurus. Ada yang bersyukur, artinya ada mengikuti jalan yang lurus, dan ada pula yang kufur, yang kada mengikuti jalan yang lurus. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadah karenanya. Niat yang ikhlas, Allah memerintahkan kita untuk menujukan ibadah ini semata-mata untuk-Nya, bukan untuk memperturutkan keinginan nafsu dan syaitan. Orang sosial, orang menyumbang, tapi tujuannya adalah untuk dikatakan orang sebagai orang pemurah. Dikatakan supaya dia orang yang suka menyumbang. Nah, ini ibadah yang dipertunjukkan kepada syaitan dan nafsu. Jadi inya beribadah murni semata-mata untuk syaitan dan nafsu, serta tidak dicampuri dengan niat, dengan niatan kepada selainnya. Semua amal diperintahkan karena tujuannya, bukan karena amal itu sendiri. Sembahyang, orang kafir bisa sembahyang. Orang kafir bisa puasa. Orang kafir bisa bejakat. Orang kafir bisa naik haji. Lawan kita bedanya apa? Niat. Nah, orang kafir inya menyumbang niatnya apa? Tentu kada karena Allah. Nah, kalau orang beriman niatnya karena Allah. Nah, jadi Allah menyuruh kita satu ibadah, satu perbuatan, nang dipandang nang utama adalah niatnya. Semua amal diperintahkan karena tujuannya, bukan karena amal itu sendiri. Bukan karena amal itu sendiri. Seseorang yang menyibukkan dirinya dengan merencanakan berbagai niat baik adalah seseorang yang mengawasi diri, murakib ngarannya. Sebab agar dapat ikhlas, setiap saat dia mengamati bagaimana penilaian Allah tentang dirinya. Sehingga dia hanya akan melaksanakan apa yang diperintahkan Allah. Dan tidak ada seorang pun yang mampu berbuat seperti ini secara sempurna kecuali dia yang selalu merasakan pengamatan Allah. Inilah yang disebut dengan muraqabah. Niat yang baik adalah niat yang semata-mata ditujukan kepada Allah. Niat merupakan salah satu penyebab turunnya taufik. Sebagaimana telah ditunjukkan oleh Allah dalam wahyunya berikut, "In yurida islahan yuwaffiqillah bainahuma." Jika kedua juru damai itu berniat mengadakan perbaikan, orang-orang nang mendamaikan nih, manusia-manusia nang mendamaikan orang bertengkar, baik antar kampung, baik antar laki bini, baik antar siapa, juru damai nih niatnya mendamaikan tuh karena Allah, niscaya Allah memberi taufik kepada suami istri itu untuk berdamai. Nah, sehubungan dengan permasalahan niat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yanzurullah ila suwarikum wa amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum." Allah tidak memandang bentuk tubuh dan harta kalian, tetapi sesungguhnya Allah memandang hati kalian. Maksud ini hadis apa? Allah kada memandang kepada bentuk tubuh kalian. Kalaupun kita sembahyang sampai bangkak batis, puasa sampai tubuh kita nang kaya tali kurus, Allah kada memandang kurusnya nitu. Allah kada memandang bangkak batisnya kebanyakan sembahyang itu, kada. Dan harta kalian, Allah kada memandang harta kalian. 10 juta kita sumbangkan, 100 juta kita sumbangkan, 1.000 rupiah kita sumbangkan, Allah kada memandang itunya. Tetapi sesungguhnya Allah memandang hati kalian. Niatnya apa? Orang nang 10.000 rupiah menyumbang, kalau niatnya baik, lebih bernilai dari sisi Allah daripada menyumbang berjuta-juta duit niat-niatnya kada bagus. Nah. La yanzurullah ila suwarikum wa amwalikum wa innama yanzurullah ila qulubikum. Man ghaza wa huwa la yanwi illa iqala falahu ma nawa. Ujar Nabi kita, barang siapa berperang dengan niat untuk memperoleh tali pengikat, artinya berperang, tujuannya apa? Bila inya menang dapat harta rampasan perang, maka dia hanya akan mendapatkan apa yang telah ia niatkan. Man hamma bihasanatin falam ya'malha kataballahu lahu hasanah. Barang siapa berniat melakukan kebaikan namun tidak mengamalkannya, maka Allah mencatatkan sebuah kebaikan baginya. Jadi pengertian niat di sini Rasulullah mengatakan satu ibarat, man hamma bihasanatin. Orang yang berniat, artinya sudah melakukan persiapan-persiapan, sudah melakukan usaha-usaha untuk ibadah, ternyata gagal. Nah, ini nang Allah tulis sebagai satu kebajikan. Lain lawan cita-cita, lain lawan rencana, itu masih belum ditulis oleh Allah. Ini hamma ini sudah ada gerakan, Nah, sudah ada usaha untuk berbuat baik, tapi gagal. Nah, ini ditulis oleh Allah. Misalnya, kita imbah tangah hari, imbah tangah hari di rumah kita merencana, merencana imbah asar nih handak ke pengajian. Itu rencana ngarannya, belum ditulis oleh Allah. Tapi kalau sudah ada gerakan, nah, ari sudah asar, sudah bersiap-siap, sudah mengambil kitab, sudah menurunkan sepeda, handak tulak, ada halangan, nah, ini hamma ngarannya. Itu yang dicatat oleh Allah sebagai satu kebaikan. Yuhsyaruna ala niyatihim, mereka kelak dikumpulkan berdasarkan niat-niat mereka. Ada dahulu pernah kejadian di zaman Rasulullah, ada sekumpulan manusia hendak menyerang, hendak menyerang satu daerah penduduk orang yang beriman. Ini pasukan kafir hendak menyerang penduduk yang beriman. Begitu sampai pasukan perang orang kafir ini di satu tempat, di satu kampung, Allah tenggelamkan kampungnya itu. Tenggelam, lungsur. Sehingga matian semuaan. Baik orang kampung situ mati jua taumpat. Pasukan tadi sudahnya. Ujar Aisyah, "Wahai Rasulullah, kaya apa nitu? Maka kan kada samuan di situ orang handak menyerang tadi, nang pasukan itu haja. Kenapa matian jua nang bubuhan nang sakalilingnya nitu?" Ujar Nabi kita menjawab, "Yuhsyaruna ala niyatihim." Kaina Allah mahalau di hari kiamat sesuai niat mereka. Nah, siapa nang niatnya handak menyerang, itu nang termasuk golongan nang kada baik. Siapa niatnya kada tahu menahu urusan itu, dia akan selamat. Yuhsyarun ala niyatihim. Mereka dihalau kaina atas niat-niat mereka. Man tatayyaba li ghairillah jaa yaumal qiyamah wa rihuhu antanu minal jifah. Barang siapa memakai minyak harum dengan niat untuk selain Allah, maka nanti di hari kiamat ia akan datang dengan bau yang lebih busuk daripada bangkai. Berminyak harum, tapi niatnya bukan karena Allah, atau niatnya bukan karena hal-hal yang diridai Allah. Berminyak harum, niatnya supaya dikatakan orang, "Oh, aku ini orang nang suka harum-haruman." Niatnya berminyak harum untuk memancing perhatian lawan jenisnya. Ini niat minyak harum nang bukan karena Allah. Macam ini halnya di akhirat kena awaknya lebih busuk daripada bangkai. Minyak harum nang karena Allah kaya apa? Berminyak harum karena mengikut sunnah Rasul. Itu sudah karena Allah ngarannya. Bini-bini berminyak harum untuk menyenangkan hati lakinya. Lakinya berminyak harum untuk menyenangkan hati bininya. Itu karena Allah. Kenapa? Karena niatnya diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, "Setiap aku berhias, berwangi-wangi, niatku adalah menyenangkan hati biniku. Karena sebagaimana aku senang biniku harum, tentu biniku pun senang kalau aku ini harum." Jadi niatnya ini niat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Paling afdal amal ialah melaksanakan apa-apa yang difardukan Allah." Itu nomor satu. Manggawi nang difardukan Allah. Itu nomor satu. Kemudian wara artinya meninggalkan apa-apa yang diharamkan Allah. Yang ketiga, dan benarnya niat untuk memperoleh semua yang berada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi niat, apapun nang kita gawi, Asalkan itu kada dilarang oleh Allah, bila kita niati baik, jadi pahala. Kita memakai pakaian nang baik. Nah, pakaian nang baik. Napa niat bepahala? Pertama, untuk menampakkan nikmat Allah nang ada pada kita. Pakai baju nang baik, bepahala untuk menampakkan nikmat Allah nang ada pada diri kita. Memakai perhiasan-perhiasan nang dibolehkan oleh Allah. Perhiasan-perhiasan yang dibolehkan tapinya oleh Allah. Niatnya untuk menampakkan karunia Allah nang ada pada diriku, bepahala. Asal perhiasan nang dibolehkan oleh Allah. Jadi dengan niat yang benar, ujar Sayyidina Umar, kita akan mendapat berbagai macam hal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada hadis Rasulullah bersabda, "Yu'ta bil abdi yaumal qiyamah fayu'ta kitabahu biyaminih fayara fil hajja wal umrah wal jihada waz zakata was sadaqah. Faqala al abdu ma amiltu min hadza syai'a wa laisa hadza kitabi." Didatangkan di hari kiamat dengan seorang hamba, diberi buku catatan amalnya. Nah, catatan amal ikam. Begitu melihat si hamba catatan amalnya, ada haji, padahal kadada haji, ada umrah, ada jihad, ada zakat, ada sadakah. Ujar si hamba, "Ya Allah, ulun kada pernah maamalakan ini, ini lain buku ulun saku. Apa hurup bukunya? Napa kada pernah bahaji, kada pernah berjihad, kenapa ditulis ada pahala jihad, ada pahala umrah?" Ujar Tuhan menjawab, "Iqra fa innahu kitabuk." Coba baca, itu ampun ikam. Ishta dahran, ikam hidup beberapa masa. Wa anta taqul, engkau berniat, "Lau kana li malun lahajjajtu," andai kata aku punya harta, aku naik haji. "Walau kana li malun lajahadtu," kalau aku punya harta, aku berjihad. Kalau aku punya harta, aku bersedekah. Kalau aku punya harta, aku berbuat macam-macam kebaikan. "Wa araftu min niyatika annaka sadiq," dan aku tahu, jar Tuhan, niat engkau tu bubujuran. Aku tahu hati engkau berniat tu bujur-bujur. Nah, fa a'taituka sawaba dzalik kullah, aku berikan, jar Tuhan, pahala yang demikian itu seluruhnya. Nah, karena niat. Niat kita ini bujuran atau kada aja lagi, itu tergantung Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu. Bila niat kita memang bujur-bujur, ujar Imam Abu Lais As-Samarqandi mengatakan, tandanya orang yang punya niat nang bujur. Andai kata aku nih beisi duit cukup, aku naik haji. Bujuran kada nitu? Tandanya nang bujur, jar sidin, urang ni manabung 10.000, sejuta, manabung duit sampai sudah tuha, kada kawa jua lagi naik haji. Nah, lalu duit tabung tadi diunjuk kepada orang nang naik haji. Nah, duitnya aku membantu ikam naik haji. Nah, itu ngarannya bujur-bujur punya niat nang naik haji. Kita ngumpulakan duit sudah, enggak dikitan sampai bah kada kawa jua naik haji, nah kada cukup ja duitnya. Umur sudah sekian tuhanya, kada mungkin kawa lagi naik haji. Kita unjuk duit tabungan tu kepada orang nang naik haji. Nah, itu hanyar disebut punya niat nang bujur tentang haji. Punya niat nang bujur tentang haji. Kita berniat handak membangun masjid sorangan sabuahan. Nyakanya ada duitnya sabuahan ku bangun masjid. Nah, kumpulakan duit. Maka kada sanggup jua, unjuk duit nah ada lawan orang bangun masjid. Nah, ini bujur-bujur niat nang sadiqah ngarannya. Sama orang misalnya ada hafalan bisi Quran, hafalan Quran Yasin, hafalan Quran Tabarak, hafalan Quran Alif Lam Tanzil, inya hafal. Lalu inya berniat di hatinya, ujarnya, jakanya aku nih hafal Quran sabigian itu, sabigian ku baca samalamanan. Bujur kada niatnya nih? Dikatakan bujur, inya maamalakan dulu nang ada. Yasin tiap malam bacanya, nang hafal-hafalnya dahulu. Mun nang ada nang kada dibacanya, nang banyak pulang kaya nang kada dibacanya. Nah, jadi Allah melihat dahulu kebujuran, kejujuran niatnya ini. Andai kata aku diberi Allah sabigian Quran hafal, kubaca samuaan samalamanan. Ini yasinannya pang hafal, tabarakannya gin hafal. Nah, ini barang diamalakan dahulu. Niat itu sudah sampai kepada Allah. Salim bin Abdullah rahimahullah berkata, pertolongan Allah kepada hambanya sesuai dengan tingkat niatnya. Barang siapa memiliki niat yang sempurna, maka pertolongan Allah kepadanya pun akan sempurna. Niat menuntut ilmu nih. Niat menuntut ilmu melaksanakan perintah Allah. Nang kedua, niat menuntut ilmu ini handak mengetahui hukum-hukum Allah. Nang ketiga, niat menuntut ilmu handak mengamalkan apa-apa yang dipelajari daripada hukum Allah. Kemudian niat keempat menuntut ilmu untuk mengajarkan ilmu nantinya kepada yang perlu diajari. Nah, amun kita bujur-bujur punya niat seperti itu, Allah tolong kita untuk mencapai niat seperti itu. Nah, kawa tuh kaina maamalakan ilmunya, kawa mengajarkan ilmunya. Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah berkata, para salaf terdahulu mempelajari niat sebagaimana mereka mempelajari amal. Jadi belajar urusan niat nini sama belajar kaya apa rukun sembahyang, kaya apa belajar rukun haji, sama. Jadi betakun. Nah, betakun. Mun babaju niatnya napa supaya dapat pahala? Mun memakai kakamban niatnya napa supaya dapat pahala? Amun guring napa niatnya supaya dapat pahala? Amun makan napa niatnya dapat pahala? Menyalakan lampu napa niatnya supaya dapat pahala? Kena matii lampu napa niatnya supaya dapat pahala? Nyunduk lawang malam hari napa niatnya supaya pahala? Nah, dipelajari semuaan itu oleh orang terdahulu seperti mereka mempelajari bagaimana beramal, beribadah. Kita menyunduk lawang rumah, kada beniat, sunduk-sunduk aja kada berpahala. Tapi kalau kita menyunduk rumah, sunduk lawangnya niat menjunjung perintah Rasulullah, berpahala. Karena hadis Nabi hendak guring, Nabi lawang disunduki, lampu-lampu dipajahi. Nah, kita katik lampu hendak guring. Amun kita tahu niatnya ini perintah Rasulullah, tak katik berpahala. Kada beniat ya kada apa-apa, kada dapat pahala. Nah, jadi mereka mempelajari niat-niat nang apa hal-hal nang boleh supaya jadi pahala. Hasanul Basri rahimahullah berkata, sesungguhnya kekalnya penghuni surga di surga dan penghuni neraka di neraka adalah karena niat mereka. Niat dalam dunia. Orang yang beriman kepada Allah, niatnya beriman sepanjang hidupnya. Kekal dalam surga. Orang yang kafir, niatnya pasti akan kafir selama-lamanya. Akhirnya kekal juga dalam neraka. Ini karena niatnya. Sebagian ulama mengatakan ada orang nang guring samalamanan, tapi ditulis dia sebagai orang yang beribadah sepanjang malam. Ada orang yang beribadah di malam hari, tapi dicatat sebagai orang yang guring samalamanan. Kenapa? Niatnya. Ini orang sudah punya niat. Aku niat handak bangun kena pukul 4. Sembahyang witir, sembahyang tubat, sembahyang tahajud, nah, sampai subuh. Guring inya. Diandaknya alarm di higa awak. Mabaya bangun, orang sudah bang subuh. Nah, inya sedih, inya menyesal karena kada tabangunan ini. Nah, dicatat oleh Allah bahwa ini orang termasuk orang nang bangun malam ngarannya. Kenapa? Niatnya dan usahanya ada. Ada orang nang beribadah tapi dicatat sebagai orang nang guring. Ini orang nang bangun, bangun pukul 3. Nah, baudu, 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 tuntung baudu, Lihati jam, wah, nya pukul 3 sakalinya. Sangkuti subuh sudah ari. Asan sudah subuh ari, kalinya pukul 3. Handak guring malaalang, sambahyang ai nah, sambahyang sampai subuh. Ini dicatat Allah sebagai orang nang guring samalamanan. Kanapa? Karena menyasal bangun pukul 3. Menyasal bangun pukul 3. Disebutkan bahwa di dalam kitab Taurat tertulis bahwa Allah berfirman, "Segala sesuatu yang ditujukan untukku, dia adalah banyak meskipun sedikit." 1.000 rupiah kita sumbangkan, tapi karena Allah, banyak nitu. Dan segala sesuatu yang ditujukan kepada selainku, maka dia adalah sedikit meskipun banyak. Bilal bin Sa'ad radhiyallahu ta'ala anhu berkata, ketika seseorang hamba mengaku sebagai seseorang mukmin, maka Allah Ta'ala tidak akan membiarkannya begitu saja. Kita mengaku beriman kepada Allah, Allah kada akan membiarkan begitu saja. Allah akan melihat bagaimana amalnya. Orang mengaku beriman, amalnya kayak apa garang? Jika ternyata dia beramal dengan baik, maka Allah juga tidak akan membiarkannya begitu saja. Allah akan melihat bagaimana niatnya. Dan jika ternyata niatnya baik, maka sudah sepatutnya amal-amal lainnya menjadi baik. Di dalam kitab Manakib-Manakib para aulia, di situ disebutkan bahwa termasuk di antara akhlaknya para aulia itu adalah setiap kali mereka bergerak atau berdiam itu berdasarkan niat. Kalau mereka kada punya niat, kada mau. Walaupun kebaikan. Dibawai orang naik haji. Handak umpat naik haji? Belum ada niat. Nah, belum ada niat. Karena kada ada niat untuk naik haji. Dibawai orang umrah, dibawai orang kebaikan lainnya, belum ada niat untuk itu. Kenapa? Karena mereka bergerak baik urusan kebaikan, apalagi urusan hal nang mubah, kada mau melakukan sebelum ada niat nang jelas. Nah. Sebab niat adalah timbangan tiangnya amal, tiangnya amal, dan amal membutuhkan niat. Andai kata seseorang tidak mampu mengamalkan apa yang telah dia niatkan, maka niatnya tersebut merupakan sebuah kebaikan tersendiri. Andai kata seseorang tidak mampu mengamalkan apa yang telah ia niatkan, maka niatnya tersebut merupakan sebuah kebaikan tersendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Niyatul mu'min khairun min amalihi."